Nome es Teresa. Welkom bie Lebenswasser. Mie freit et, daut jie jewält haben, disen Sindach met ons toop to sennen. En een poa Minuten woat onse Aundacht aunfangen, soo ekj well junt bloos schwind een poa Dinja denkjen halpen. Wie haben een besondra Morjen jeplont fa aule Kjinja bat 12 Joa oolt en de Kjinjakjoakj. June Kjinja woaren doa lieren auntobäden opp een Wajch, waut an scheen jeit un waut see vestonen kjennen. Wan jie ieescht june Kjinja haben no Kjinjakjoakj jebrocht, holt junt een Koffe von Hebrews Café un finjt een poa Frind met spazieren. Meist fuaz woat onse Aundacht aunfangen met Aunbädungsjesank. Soo, finj ne Städ, wua jie setten wellen, un feel frie mettosinjen un auntobäden opp een Wajch, waut die maklich es. Doa woat Jeläajenheit sennen, daut du kaust jäwen, wan du west. Un nodäm woat eena von onse Prädjasch nopp komen un eene goode, praktische Bootschoft brinjen von Gott sien Wuat. Wie hopen, jie haben eene goode Tiet bie Lebenswasser. Good morning. Zemorjes aula. Hey, wie woaren daut wada opmoaken, daut jie jäwen kjennen. Jäwen es een grootet Poat von ons Läwen. Un wie hia en Lebenswasser, wie sajen daut wie jäwen nich toom kjrieen. Soo, wie jäwen nich daut doaropp han, nu woa wie een Deel haben. Wie jäwen, wan wie haben jekjräajen. Wie haben jekjräajen un doawäajen jäw wie. Un soo wie kjrieen toom jäwen. Wie kjrieen toom jäwen. Un soo wan die es jejäft woat dise Wäakj, daut du hast jekjräajen, dan woa wie daut wieda rieekjen. Amen. Soo, ekj bäd bloos daut Gott woat daut säajnen, dise Tiet. Un ons bloos wieda eene goode Tiet jäwen, soo aus wie am aunbäden. Dankscheen, Jesus, fa dise Aunbädungstiet hia. Un dankscheen fa aules, waut du ons hast jejäft. Du hast ons Fräd jejäft. Du hast ons eewjet Läwen jejäft. Du hast ons Krauft. Du hast ons Jesuntheit. Du hast ons aunjenomen, daut wie Jelt haben, daut wie schaufen kjennen. Dankscheen fa daut aula. Wie jäwen vondoag een Poat trigj no die, wan wie sent die goot. Wie bäden daut en Jesus sienen Nomen. Amen. Gaunz vom Aunfank best du daut Läwenswuat, daut eensje Heil. Hia em Diestren best du daut Licht, daut schient, daut eensje Heil. Veleetst dän harlichen Himmel un strakjst diene Haunt no mie. Ekj jleew aun die, ekj jleew aun die. Dien Kjriez haft mie gaunz frie jemoakt, du best woarhauftich un tru. Ekj jleew aun die. Gaunz vom Aunfank best du daut Läwenswuat, daut eensje Heil. Hia em Diestren best du daut Licht, daut schient, daut eensje Heil. Veleetst dän harlichen Himmel un strakjst diene Haunt no mie. Ekj jleew aun die, ekj jleew aun die. Dien Kjriez haft mie gaunz frie jemoakt, du best woarhauftich un tru. Ekj jleew aun die. Ekj häw mien Hoat, ekj häw miene Henj, dien Wuat läft hia, dien Wuat woat stonen. Ekj häw mien Hoat, ekj häw miene Henj no die. Ekj jleew aun die, ekj jleew aun die. Dien Kjriez haft mie gaunz frie jemoakt, du best woarhauftich un tru. Ekj jleew aun die, ekj jleew aun die. Derch diene Leew sie ekj jeheelt, Jesus, du hast jewonnen. Ekj jleew aun die, ekj jleew aun die, ekj jleew aun die. Jesus, wie danken die soo sea fa aules, waut du deist un aules, fa wäa du best. Wie jleewen aun die, wie jleewen aun diene Macht un diene Leew. Wie jleewen, daut du hast ons frie jemoakt. Un wie haben eene Hopninj, daut een Dach woa wie met die toop sennen em Himmel. Wie danken die fa dise Hopninj, waut du ons jefst. We love you so much, Jesus. Thank you for everything that you do. In Jesus' name, amen. Woo groot de Spaununk, dee ons jetrant hilt, Schauten von miene Seel. Daut es mie foadich toom Enj komen. Jesus Christ, miene Hopninj licht. Wäa kunn sikj väastalen, Jnod soo erstaunet, woo een Hoat vesteit soone groote Leew. De eewja Gottheit staupt rauf vom Himmel, druach miene Sind un miene Schaund. Hee jinkj nom Kjriez un jeef mie Vejäwunk, de Har von Harlaunt, mie sien Kjint. Prachtvolla Har, ekj jehia die emma. Jesus Christ, miene Hopninj licht. Halleluja, pries dän, dee mie rät. Halleluja, Dank fa dee Heilunk, hast de Kjinja losjeloten, du hast Radunk en dien Nomen. Jesus Christ, miene Hopninj licht. Halleluja, pries dän, dee mie rät. Halleluja, Dank fa dee Heilunk, hast de Kjinja losjeloten, du hast Radunk en dien Nomen. Jesus Christ, miene Hopninj licht. Dan kjeem de Morjen un dien Vespräakjen, dien begroowda Kjarpa kjrieech Läwen trigj. Dan ut däm Stellen, de Leew kjeem brellent, roopt ut daut Grauf, haft kjeen Rajcht aun mie. Dan kjeem de Morjen un dien Vespräakjen, dien begroowda Kjarpa kjrieech Läwen trigj. Dan ut däm Stellen, de Leew kjeem brellent, roopt ut daut Grauf, haft kjeen Rajcht aun mie. Jesus, du hast daut Grauf besieecht. Halleluja, pries dän, dee mie rät. Halleluja, Dank fa dee Heilunk, hast de Kjinja losjeloten, du hast Radunk en dien Nomen. Jesus Christ, miene Hopninj licht. Halleluja, pries dän, dee mie rät. Halleluja, Dank fa dee Heilunk, hast de Kjinja losjeloten, du hast Radunk en dien Nomen. Jesus Christ, miene Hopninj licht. Jesus Christ, miene Hopninj licht. Du best de Gott, miene Hopninj licht. Wie haben Gott Dankscheen sajen fa de Hopninj, de Hopninj waut doa läft. Amen. Ekj sie dankboa doafäa, fa de Hopninj waut wie haben. Un ekj sie dankboa fa Gott sien Wuat, fa Gott sien Wuat, daut hee leeftolich es to ons. Oba ekj jleich daut uk, woo hee bloos jlikj to ons rät un woo daut nich fleischich es un mol seenen un proow dien Bastet. Wan jie 1. Korinta 16 woaren läsen, 1. Korinta 16, Varsch 13, doa sajcht et: Siet wacka, stot faust em Gloowen, siet mootich un siet stoakj. Un hee sajcht nich: "Oh jo, ekj kaun seenen, du best eene schwoare Wäakj derchjegonen, soo proow bloos dien Bastet, ooda vesieekj doawäajen bloos wieda." Un soo aus wie en ons noch maunchmol wudden räden, nich? "Jo, ekj kaun seenen, die jeit daut schlajcht, soo doo bloos dien Bastet un vesieekj bloos mootich to sennen." No, nuscht es daut. Bloos hee rät bloos gaunz schmock to ons, leeftolich: "Siet mootich, siet stoakj, stot faust em Gloowen un got verwoats." Un soo daut es Gott sien Wuat fa die, fa die vondoag. Ekj weet nich, waut du derchjeist, woo diene Wäakj es jewast, ooda woo diene Wäakj sitt, woo du nenn jeist. Oba nemm dise Wieed met un denkj, daut es dit, waut Gott to die sajcht. Sie stoakj, sie mootich, got verwoats, stot faust em Gloowen un nich flajchich. Amen. Well wie daut wieda doonen. Dankscheen, Gott, daut du en onse Medd best. Dankscheen fa dien Wuat. Dankscheen fa de läwendje Hopninj, waut wie haben en die. Un dankscheen, daut wie kjennen emma trigjgonen no dien Wuat. Du best leeftolich, du best jerajcht. Du helst ons en diene Henj. Du sprakjst ons Moot too opp een Wajch, daut wie daut vestonen kjennen. Du leitst ons, helst ons en diene Haunt. Dankscheen doafäa. Dankscheen doafäa. Gott, ekj bäd fa jieda eena, waut hia es, aul dee, waut ons seenen online, waut ons kjikjen derch Internet, waut veleicht eene schwoare Wäakj derch haben, ooda veleicht eene schwoare Wäakj ver an haben, waut see seenen kjennen. Ekj bäd bloos dit Wuat äwa an, daut see woaren stoakj bliewen em Gloowen, see woaren mootich bliewen un verwoats gonen, wan du helst ons toop en diene Henj. Dankscheen doafäa, wie lowen die un danken die en Jesus sienen Nomen. Amen. Kjenn jie junt dolsaten? Welcome, jieda eena hia. Mie freit daut, daut jie en Lebenswasser sent. Freit daut, daut jie rutjekomen sent, dise ieeschte Service. Daut es een bät tiedich fa some von junt veleicht, oba mie freit daut, daut jie hia sent. Mie freit daut fa aul dee, waut ons kjikjen aun Internet, waut doa live ons watchen. Dankscheen fa Poat sennen von dit. Ekj wudd junt jlikj Moot toospräakjen un mea Menschen enloden to dise ieeschte Service hia es Rum. Wie haben goodet Dinkj hia to beeden. Wie haben Kjinjakjoakj, wie haben eene kloare Bootschoft. Un wie haben hia bloos eene goode Aunbädungstiet. Soo lod somebody en. Ekj hieed een Prädja, hee säd, dit es een Wajch, woo jie kjennen wäm enloden. Aulsoo, hee spält een bät een Game. Soo, wan jie en june Jedanken well een Game spälen, kjricht een Cent rut un schmiet dän enne Hecht. Un wan de Águila oppkjemt, daut meent dan, dan komt to Kjoakj. Wan de Seo oppkjemt, dan komt to Kjoakj un lod somebody en. Soo, daut es een Game, waut jie kjennen spälen fa de näakjste Sindach. Either way, komt häa, oba lod uk somebody en. Amen. Soo, wie freien ons bloos, daut jie hia met ons toop sent. Haben een poa Dinja, waut fält to bekaunt to moaken. Lebenswasser haft eene Kumma. Un soo, wan jie wudden jlikj Poat to sennen, toom jäwen en de Kumma nenn, daut de Diakon kaun daut wieda rieekjen. See haben some Paketten toopjestalt, waut Bilda toopjestalt met eene List von Dinja, waut jie jäwen kjennen. Un soo, wan jie wellen de Dinja kjeepen, kjenn jie daut doonen. Ooda wan jie ent wellen bie de, lota bie de Kumma daut Jelt jäwen, daut see kjennen Groceries kjeepen, kjenn jie daut doonen. Soo, daut es een gooda Wajch, woo wie kjennen Poat sennen, om aundre Menschen halpen. Oostren es nich soo wiet auf. Oostren, dän Oostasindach well wie hia een Tauffast haben. Un wan opp eemol wäa haft Jesus aunjenomen, jie sent noch nich jetauft opp jun Gloowen, dan wudd ekj junt Moot toospräakjen, schrieft jun Nomen opp bie dän Informationsdesch lota. Un dan woa wie met junt vetalen un well wie daut oppsetten, daut jie kjennen jetauft woaren. Soo daut es April dän 21., well wie hia een Tauffast haben. Wie haben eene Kjinjakjoakj aun jane Sied. Wie freien ons fa aul dee Volunteers, fa aul dee Methalpa, waut doa sent, ons halpen dan en de Kjinjakjoakj. Un soo, daut es eene goode, goode Tiet doa fa de Kjinja. Wan hia nu noch opp eemol wäa es un well noch no de Kjinjakjoakj gonen met june Kjinja, kaun groot soo nich sennen, oba sent anyway welcome daut to doonen. Daut es aules, waut ekj hab fa Announcements. Oh, besied daut noch well ekj sajen, Pastor Steve un Debbie, dee sent vondoag nich hia, see sent en de States. Sent jistren Owes wieren see en eene Kjoakj, doa eene Kjoakj besieekjen en Oklahoma. Un vondoag zemorjes wieren see en Dallas, doa see doa eene Kjoakj besieekjen. See hauden eene goode Tiet met äare Famielje toop. See woaren dise Wäakj trigjkomen, oba wan jie doa aun denkjen un jie bloos fa an bäden, daut see eene goode Tiet haben, een safe trip haben un oppjebut woaren en de Kjoakjen, wua see sent, un een bät lieren, waut doa aunjeit. Daut sent aules fa de Announcements, waut ekj hab. Vondoag hab wie een Gausträdna en onse Med, waut woat räden hia. Johnny, west du nopp komen, Johnny Martins. Hee woat räden, wan Gott diene Uagen opmoakt. Daut es daut Thema. Un Johnny hia, Johnny Martins, dee haft jedeent en Lebenswasser gaunz von Aunfank aun, aus de Kjoakj aunfunk. De Kjoakj funk, well, von 2008 funk hee aun en de Kjoakj to deenen. Hee deend aus een Jugendleida, een Jugendpastor, uk aus een Pastor en de Kjoakj, een Elder en de Kjoakj. Un 2 Joa trigj, dan wia am daut nich mea soo wichtich, dan befried hee sikj. Un dan trock hee wajch. Un soo, see sent wajchjetrocken, see wonen nu en Oasis, haft twee Junges. un schaufen doa un deenen doa. Oba ons es et bloos eene Freid, wan hee trigjkjemt un vondoag es hee wellich, om hia daut Wuat mettodeelen. Soo, wie wellen een bät warmer Welcome jäwen. Welcome hia, Johnny. Wie wellen froagen, daut jie oppstonen, bät romgonen, Menschen bejreessen un dan woat hee aunfangen to prädjen. Ekj frei mie vondoag zemorjes, daut ekj kunn hia sennen. Un wie haben een grooten Gott, wie haben een Gott, waut ons leewen deit. Un Gott, waut fa ons sorjen deit. Un ekj docht, ekj wull een Psalm läsen toom Aunfank, wäajen eent von daut Scheenste es daut, wan wie Gott lowen kjennen von onsen Hoaten, krakjt endoont waut wie em Läwen bejäajent haben, ooda wua wie em Läwen sent, wan wie Gott lowen un am priesen, daut es een goodet Dinkj. Psalm 147. Wan du diene Bibel hast, moak dee wellich op, läs dee met, wäajen daut es een Psalm, waut ons Moot moaken deit, Gott to lowen fa soo goot aus waut hee es. Un ekj jleew, wan ekj junt wudd froagen, jie wudden aula sajen, Gott es een gooda Gott. Gott es een Gott, waut die biestonen deit, waut bie die es, krakjt endoont woo daut ons jeit. Hee es doa, hee halpt ons. Wie feelen daut nich emma, oba hee es doa noch doa. Un wie trigjkjikjen onsen Läwen en de schwoaste Tieden, dan wia hee doa. Soo daut es, ekj docht, Psalm 147. But Jerusalem opp un saumelt de veschlapte Israeliten. Un ekj docht aun, de Herr but de Kjoakj opp, de Herr but siene Kjoakj un hee brinjt ons toop. Hee brocht mie ut een veloarnen Toostaunt no de Kjoakj. Hee brocht mie no am, daut ekj kunn am finjen. Dan sajcht de Varsch 3, hee heelt dee een vebroaknet Hoat han, hee bebinjt an äare Wunden. Un dit beschrift mie un probably daut beschrift die. Wäajen hee es dee, wäa ons heelen deit, hee heelt ons, onse Hoaten, wan dee jebroaken sent worden, fa eent ooda de aundre Uasoak, hee bebinjt dee un hee heelt dee. Un daut es, wuarom daut soo scheen es, onsen Gott lowen un am priesen. Un daut es, wuarom wie toopkomen aus Kjoakj un am aunbäden doonen met Leeda, wua wie onse Henj opphäwen doonen un eenje hupsen. Wua emma dien Wajch es, wua du Gott aunbäden deist, doo daut, wäajen dit es, waut hee jedonen haft fa die. Un dan sajcht hee, hee talt de Stierns un nant dee aula biem Nomen. Ekj weet nich du, oba ekj jleich soo owes rut to kjikjen, ekj jleich mie de Stiernswelt to bewundren. Oba ekj kaun noch mau bloos twee ooda dree utwendich, bloos Mars un dän aundren hab ekj vejäten. Weetst du, waut ekj meen? Un hee nant dee biem Nomen. Aundre Bibelstäd sajcht, hee talt diene Hoa opp dienen Kopp. Daut heet, waut mie daut sajcht, hee weet, woo die daut jeit, hee weet, woo du best. Un daut es, wuarom wie am lowen doonen un am priesen doonen. Ons Herr es groot un jewaultich stoakj, sien Vestentnis haft kjeene Jrenzen. Du un ekj komen leicht aun de Enj, oba ons Herr, ons Gott em Himmel, dee die jemoakt haft, dee bie die es, dee en die es, hee es jewaultich stoakj un haft kjeene Jrenzen. Un ekj docht bloos, ekj well junt dit extra jäwen, wan jie daut aundre aula woaren vejäten, dit sell jie em Denkj hoolen. Ons Gott es goot. Un daut es, wuarom wie hia vondoag sent. Ea ekj äwago no waut ekj docht, woo wie wullen nu äwakjikjen vondoag, daut es, wan Gott diene Uagen opmoaken deit. Un ekj weet, wie bäden foaken en onsen Jebäd, wie sajen, Gott, wies mie dienen Wajch. Wies mie, saul ekj dit doonen, ooda saul ekj daut doonen? Wie froagen Gott, no onse Uagen opmoaken. Un ekj well junt vondoag bloos sajen, daut Gott, hee deit daut. Gott es een trua Gott, hee es een leewa Gott, un hee deit no waut wie froagen doonen. Bevor ekj doa nengo, doa well ekj eene Jeschicht vetalen, waut ekj een Stekj trigj hieed deed. Un ekj haud dee ea vetalt, veleicht hab jie dee jehieet un veleicht nich. Wan jie han, daut es fein. Wäa von junt bloos noch mol, wan jie biem Semaforo sent? Okay, some Oprechte hab wie hia, de aundre woaren sikj boolt bekjieren. Wie sent aun de Jefoa, wan daut jreen dachen deit un dee ver ons nich foaren deit, dan blosen wie nich. Soo es et, ooda nä, spood die mol. Ooda to die es daut jeworden. Jewessa Maun sien Foatich helt opp bie een Stopplicht, wan et root es, wan et jreen dachen deit, hee kaun nich mea aundreien. Dee doa hinja am woat onjeduldich un hee fangt aun to blosen. Un daut hee starten, starten, de Koa dreit bloos nich aun. Äwa däm kjript hee rut, waut doa starten deit, un jeit dan no jan sien Foatich un put daut aun un sajcht: "Hey, "Komm du mol miene Koa starten, un dan woa ekj blosen, veleicht woat et dan loosdreien." Weet jie, daut es waut wie denkjen doonen, un daut es waut wie doonen, oba Gott kaun ons vestonen, hee weet, woo ons et gonen deit. Wan du diene Bibel hast, drei mol no 1. Mose Kapitel 21, Varsch 15 un wieda. Doa woa wie ons waut Varsch läsen, un dan woa wie ons doa bekjikjen, waut Gott deit. Varsch 15 sajcht et dit, 1. Mose 21, Varsch 15. Aus daut Wota en äare Lusch aula wort, sad see dän Jung unja een Bosch. Dan jinkj see veleicht soo wiet wieda aus een Boagen schoss, aus see jinkj soo wiet wieda aus een Flitzboagen scheeten wudd, Feil, un sad sikj doa dol. See meend: "Lot mie daut doch nich seenen, daut daut Kjint hia stoaft." Un aus see doa saut un am aunkjikjt, funk hee aun to hielen. Un Gott hieed däm Jung siene Stemm, un een Enjel, un een von siene Enjel roopt Hagar vom Himmel un säd: "Waut es loos, Hagar? Hab nich Angst, wäajen Gott haft däm Jung siene Stemm jehieet, doa wua hee es." Un hia sent een poa Dinja, waut wie bemoakjen wellen. Gott sajcht hia, de Enjel kjeem un säd: "Hagar, waut es loos? Gott haft dän Jung siene Stemm jehieet, doa wua hee es." Un lota woa wie doa mea nopp kjikjen. Dan muak Gott, un dan sajcht et wieda, Varsch 18: "Sto opp, rajcht däm Jung aun un hool am faust bie diene Haunt, ekj woa am een grootet Volkj moaken." Gott schekjt sienen Enjel un säd: "Kjikj mol." Un dan sajcht hee: "Du sitst dit, oba dit es waut woaren woat. Dee es en Toostaunt, wua daut schlajcht sitt, oba ekj woa am toom grootet Volkj moaken." Dan muak Gott äare Uagen op un see sach een Borm met Wota. See jinkj un feld äare Lusch met Wota un jeef äaren Jung to drinkjen. Toom dise Jeschicht vestonen, woa wie een bät trigj bie Abraham un Sara, daut wieren dee, von waut wie väl räden doonen. Un ekj säd to miene Fru, wan wie Scheenheit sent, oba wie uk noch een Kjint haben, een poa Kjoa. Ekj weet nich, see met envestonen, see säd jo. Gott haud an vesproaken, een Sän to jäwen. Soo, wie weeten, Abraham haud een goodet Relationship met Gott un hee säd, Gott kjeem een Dach un säd: "Weetst waut, Abraham, ekj woa die säajnen. Du woascht eene Famielje haben, jie woaren een Kjint kjrieen, un jun Nokomen woat soo groot sennen aus de Saunt em Himmel." Ekj jleew, hia äwadreef Gott daut, wiels ekj weet nich, woo väl Saunt daut es. Oba soo aus de Stierns em Himmel. Soo, daut meent een Deel. Un see luaden. Ekj jleew, jieda Joa säden see: "Dit Joa woat de Tiet sennen." Nu, weetst waut? Dit Joa woat de Tiet sennen. Joaren vejinjen. Opp eemol säd Sara to Abraham: "Weetst waut? Ekj jleew, daut es aula verbie. De Suach es verbie, daut woat nuscht doonen. Jie weeten de Jeschicht, wan jie dee jeläsen haben, nich, hab ekj to sajen. Go no miene Kjäakjsche un hab een Kjint met äa toop, soo daut wie disen Nokomen woaren kjrieen." Soo Sara säd: "Ekj well mol de Dinja en miene Henj nämen un ekj well mol seenen, Gott met to halpen, wiels daut es, ekj jleew, waut wie jedonen haben. Aundasch woa wie never een kjlienet Kjint en ons Hus romgonen haben, waut doa Poat von ons es." Soo daut es waut passieren deed, un wan daut aula passieet wia, dan kjeem Gott sien Vespräakjen opp Sara een Dach, wan see oolt wia, un Sara kjrieech, see kjrieejen äa Kjint. Un de Bibel sajcht ons, wan see toop spälen deeden, kjikjt Sara un see säd: "Dit kaun nich sennen. Ekj well nich twee Kjinja hia haben. Ekj well nuscht met dee Kjäakjsche Kjint toop haben. Daut saul nich opp eemol eene Oaw sennen von daut, waut wie haben." Un see sajcht to äaren Maun Abraham, sajcht: "Weetst waut, go no de Kjäakjsche un saj: Fuat met die." Un am trubbeld daut sea, wiels daut wia jrod sien Sän. Oba de Herr sajcht: "Weetst waut, doo." Un dan daut, wua wie dise Jeschicht oppikjen, hee holt dee waut Wota un hee holt dee waut Äten un hee schekjt dee wajch. Wan hee dee wajchschekjen deed, hee nemt dee met un see gonen en, de Bibel sajcht ons, en de Wüste nenn. Un wan du wurscht en de Judäa Wüste sennen, oba komen bloos dee, waut wie hia rom kjanen doonen. Aul dee, waut en Oasis jewast sent, ooda veleicht El Valle, ooda Los Reyes, ekj jleew, daut es wua some von ons sent. Wan wie doa en de Wüste sent un wan daut medden em Somma es, ooda em Juni, Juli, un daut 40 Grod woam woat un du nich Wota hast, du wurscht nich soo lang gonen. Un hia, dise Mame sajcht daut, waut jieda poa Elren wudd sajen, wan äare Kjinja wajchgonen un dee nich secha sent, sajcht see: "Ekj mucht bloos nich seenen, woo mien Kjint hia en de Wüste woat stoawen." Soo see jeit wajch un see sajcht: "Ekj well daut nich seenen, ekj kaun daut nich seenen." Un ekj docht aun, daut es waut wie vondoag väl beläwen doonen. Väle von onse Kjinja, dee gonen wajch, dee sent nich mea bie die, dee sent irjentwua enne Wüste auleen. Un wie sajen, ekj kaun daut nich mea seenen, wua dee bennen läwen doonen. Veleicht sent see en Alkohol nenjegonen, en aundre Addictions, wua emma dee bennen sent. See sent vondoag nich met die toop un du sajchst, woo saul daut woaren? Un du jeist wajch, du hast väl tweschen junt, du kaust dee nich halpen. Oba horch, waut de Bibel sajcht. De Bibel sajcht, wan dise Mame wajchgonen deed un see sat sikj dol un ekj stal mie väa, see hield un see sajcht, woo saul et bloos woaren? Woo saul et met mien Kjint woaren? Daut woat daut nich moaken. Un väle von ons, wie sajen, daut woat nich schaufen, wua onse Kjinja sent, wua onse Jugent es. Oba ekj well die bloos sajen, something wia aun dis Jung bennen. Un dis Jung wia waut nenjeplaunt, waut doa butajeweenlich wia. Wäajen de Bibel sajcht nich, daut de Enjel ooda daut Gott de Fru äare Stemm hieren deed. Dee hieed dän Jung siene Stemm, doa wua dee wia. Weetst du, daut es wuarom daut soo wichtich es, Elren, daut wie onse Kjinja von jung opp aun lieren doonen, daut wie an lieren bäden, daut wie an lieren de Bibel kjanen lieren, daut wie an lieren no de Kjoakj foaren doonen. Wan de Bibel sajcht, wan wie een Kjint woaren lieren, bie kjlien, daut woat nich wajchgonen, wan et groot es. Veleicht woat eene Tiet komen, wua daut woat besied gonen, oba wan et woat rutschrieen en de Trubbel, wua dee woat bennen sennen, dan woat Gott dee hieren, doa wua dee sent. Un veleicht nich wäajen die aus Mama ooda aus Papa, oba doa wäajen daut Kjint. Daut sajcht, wan daut Kjint hielen deed, dan hieed Gott siene Stemm. Gott hieed daut, doa wua hee wia. Weetst du, foaken jleew wie, dee wudd sellen no de Kjoakj komen, daut dee wudd kjennen Gott siene Stemm hieren. Dee wudd sellen waut met ons toop de Dinja doonen, ooda dee woat bloos mie hieren. Nu weetst du, Gott hieet, wan wie een Kjint daut jejäft haben, en dän deepsten Trubbel, wua dee bennen es, wua krakjt nu, aus et soo sitt, du hast kjeene Hopninj mea. Du hast something en däm bennen, wan du daut hast nenjeplaunt, daut Gott woat dän siene Stemm hieren. Ekj hia väl Jeschichten, Lied, waut doa sajen, waut doa en Addictions bennen sent, wan dee en de deepste Drugs bennen sent, dee loten nich mol kloa denkjen kjennen, oba en dee es eene Stemm, en dee es een Velangen, sajen, Gott, halp mie hia rut. Dit es nich, waut ekj jelieet hab, dit es nich, waut miene Elren mie jelieet haben. Doa roopt something rut. Un hia sajcht de Bibel, Gott hieed dän Jung siene Stemm. Weetst du, waut doa dan passieren deed? Gott sajcht ver see de Fru äare Uagen opmuak, daut sitt veleicht soo, daut es aula verbie. Oba ekj saj die, ekj hab een Plon fa sien Läwen. Ekj hab een Roop fa sien Läwen. Ekj woa am een grootet Volkj moaken. Un daut es de Troost, waut du un ekj vondoag haben, daut Gott sajcht, krakjt dan, woo daut vondoag loten deed, woo wie romkjikjen dan, hee sajcht, ekj hab een Roop un ekj hab een Ziel fa dän sien Läwen. Un daut es, waut hee deed aun mie. Un daut es waut hee deed aun die. Un veleicht best du vondoag, du sajchst, daut mien Jung, miene Dochta, dee es wiet wajch von Gott. Hia nich opp met to jleewen fa dee, wan Gott een Dach hieet siene Stemm. Wan daut passieren deed, dan sajcht de Bibel ons, un Gott muak äare Uagen op. Waut sach see? See sach daut, fa waut see roopen deed. See sach, na, oba doa es de Borm met Wota. Dee wia aun eent jewast, oba see sach daut nich, wiels see wia bloos aun dit Problem, wua see bennen wia, bekjemmat. Gott muak äare Uagen op un see sach. Weetst du, wan Gott onse Uagen opmoaken deed, dan see wie, daut hee es dee, dee fa ons sorjen deed. Välmol doo wie soo, Sara, daut wie nämen Dinja en onse Henj un wie sajen, ekj woa aunfangen selfst to doonen. Un Gott sajcht, lot mie. De Borm met Wota es doa reed. Hee muak de Uagen op un Hagar jinkj un feld de Lusch un see neem dän Sän un see jinkj wieda. Un wie seenen vondoag, daut de Nostaum von Hagar äa Sän läft vondoag noch. Gott es groot. Wie haben eene aundre Jeschicht, wua Gott eenem de Uagen opmoaken deed, en 4. Mose Kapitel 22. Un hia hab wie eene Jeschicht, ekj wudd sajen, eene von de interessauntste Jeschichten, waut ekj en de Bibel jeläst hab. Un wan jie kjliene Kjinja haben un jie sieekjen no eene Jeschicht om an vetalen, dan dit es de Jeschicht, waut jie kjennen von dis Owent vetalen. A good bedtime story, ekj wudd sajen. Hia hab wie eene Jeschicht von eenen Maun, waut een Profeet wia. Bileam. Bileam wia een groota Profeet. Hee wia een Maun Gottes. Hee wia eena von de Prädjasch, waut doa, wua wie wudden oppkjikjen un sajen, dit es de Maun. Waut de Bibel sajcht, wäm hee säajnen deed, dee wia jesäajent. Un ekj weet, wie jlikjen no de Kjoakj to gonen, ooda wie jlikjen no de Leidasch to gonen un sajen, bäd fa mie, daut Gott mie woat säajnen. Un dis Maun haud de Gow, haud een Gift, daut to doonen. Soo, wan emma, wäm hee säajnen wudd, dee wudd jesäajent sennen. De Bibel sajcht, wäm hee fluchen wudd, dee wudd jeflucht sennen. Soo, daut wia een groota Maun Gottes, daut wia een Profeet, waut doa väl Dinja jedonen haud. Lied kjeemen no am un fruagen am no Rot un fruagen fa dän Säajen, daut see wudden jesäajent sennen. Oba wan hee wieda derch daut Läwen gonen deed, opp eemol een Dach kjeem hee wajch von daut, waut Gott fa am well doonen. Un hee haft sikj loten bekjeepen. Hee haft sikj loten enräden von een weltlichen Kjennich, von een Maun, waut doa een gottloosa Maun es, un am beräden loten un betolen loten, daut hee wudd daut Volkj Gottes fluchen, daut hee wudd Israel, een Fluch äwa Israel schmieten, ooda sajen. Wan, dis Maun haud daut jeseenen, wan Bileam daut deed, dan schauft daut. Un hee haft am berät, Bileam es wajch, hee sodelt sien Donkey opp, sien Burra opp, un see reisen doahan, wua hee daut dan woat doonen. Wan see hinjawäajes opp dän Wajch sent, dan es, dit es, wua de Jeschicht interessaunt woaren deit, dan see reisen un de Bibel sajcht ons, de Wajch wia breet, un wan see gonen dan opp eemol hastich, ritt de Burra to Sied un hee jeit opp de Stapen opp. Un Bileam woat doll, hee nemt sien Stock un veknackt sien Burra doa un sajcht, trigj am Wajch nenn. Un daut es interessaunt, daut de Prädja wudd doll woaren, oba wie weeten, wua hee wia. Soo hee vekloppt sien Burra doa met sien Stock un trigj am Wajch nenn. Un wan see trigj am Wajch sent, dan woat de Wajch schmauler. Un wan hee doll wia, un hee kunn nich rom kjrieen. Un wan see schlieslich wada doa sent, dan sajcht daut de Bibel ons, de Wajch woat schmauler. Un dan gonen see wada un doa felt see nu woat et schaufen. Opp eemol dan deit de Burra wada to Sied un hee klampt sien Foot aun de Sied, sajcht de Bibel ons. Un dan, jo, dan woat Bileam doll. Hee von sien Burra rauf un hee neem un vedäwad dän sea. Un hee sajcht, waut es jeworden? Hia es, wua wie kjennen weeten, aus wie opp dän rajchten Wajch sent. Weetst du, wan wie aunfangen, daut orrajchte Läwen, orrajchte Entscheidungen to moaken, dan es Gott soo jnädich un hee jeft ons dise gaunze Städen, wua wie kjennen omwenjen, wua wie kjennen trigjkomen. Un wan wie oba nich horchen, dan woat daut schmauler, schmauler, schmauler. Un dan felt sikj soo, wie woaren en Enj komen. Hee wia hia nu meist en Enj. Oba hee von sien Burra rauf un hee holt dän noch mol bäta derch. Un mie felt emma de Jeschicht bie von Al Friesen. Hee haud sien Doa eemol jeseenen, daut äare Koo haud Schock jekjräajen un sajcht hee, dit wia nich von de christliche Haunt jekomen, soo aus daut. Un hia es de Profeet Gottes, de Maun Gottes, waut sien eejnen Burra derchhäwen deed, ut Wut. Hee es doll. Soo, wuarom wurscht du mie dit doonen? Un dan sajcht de Bibel ons, Gott muak dän Burra sien Mul op un de Burra räd. Dan fruach de Burra disen Profeet, wuarom wurscht du mie vekjielen? Un dan horch mol, woo interessaunt daut es. Ekj weet nich, aus du mol hast met een Burra vetalt, oba dis Profeet, hee vetalt met een Burra. Hee sajcht, wan ekj bloos mien Massa hia haud, ekj haud die aul doot jemoakt, oba ekj haud daut hia nich, daut es wuarom ekj die met mien Stock doo. Un ekj weet nuscht von, ekj jleew, wan du de Burra Sproak räden kaust, veleicht sell wie dan uk äwa waut jie loten denkjen, nich soo? Oba eemol hee räd am to dän Burra, see vetalen sikj doa. Un ekj wudd daut han jlikj to hieren. Ekj wudd han jlikj doa to sennen un kjikjen, soo, woo sitt et, wan een Maun Gottes gaunz buta däm Strakj es un hee dise Dinja deit. Soo, hee wia doll. Oba weetst du, de Bibel sajcht, dan muak de Herr Bileam siene Uagen op un hee sach, daut doa steit een Enjel met een opnet Schwieet, wan hee wia verbie jegonen, wudd hee am han doot jemoakt. Gott bewoat disen Maun, hee säd, go nich wieda. Foaken en onsem Läwen, dan go wie de orrajchte Rechtunk un wie weeten nich, wuarom aul dit passieren deit to ons. Wie jleewen, wan wie bloos hia wudden verbie komen, wie gonen dän orrajchten Wajch. Un daut de Dinja jäajen ons komen, sajen, oh Gott, de Fient es bloos jäajen mie. Nu weetst du, hia wia daut Gott, waut disen nich wieda leet komen. Un de Burra wia heilja aus dis Prädja wia. Hee säd, ekj kaun hia nich verbie gonen, wan ekj weet, waut woat passieren. Gott muak siene Uagen op, daut hee seenen kunn. Un dan sach Bileam, daut hee wia dän orrajchten Wajch jegonen. Weetst du, wan Gott onse Uagen opmoaken deit. Un ekj weet nich, wua du vondoag best. En em Läwen, ekj hab lang jenuach jeläft, daut es groote Jefoa, daut opp eemol daut wie gaunz sacht aunfangen wajch to gonen von dän Wajch, waut Gott fa die un mie haft. Un dan fang wie aun to gonen un Dinja fangen aun jäajen ons to komen. Un dan woa wie aul de aundre beschuljen, sajen, wan du dit nich deetst, wan du dit nich deetst, wan dit nich soo wia, wan daut nich soo wia, dan wudd mie daut goot gonen. Oba mien Jebäd es vondoag, un ekj sie bloos jekomen die to sajen, wan Dinja nich soo gonen aus waut du west, dan proow die. Froag daut Gott woat diene Uagen opmoaken, daut du woascht seenen. Veleicht steit een Enjel met een opnet Schwieet ver die un sajcht: "Go nich wieda, go hia nich verbie, du jeist dän orrajchten Wajch, du saust romdreien, du saust dän Wajch gonen." Horch, waut Gott die sajen deit, wäajen Gott well nich, daut du saust dän orrajchten Wajch gonen, wäajen hee haft een Roop, hee haft een Plon fa dien Läwen. Un hee well, daut du saust seenen, woo goot un woo jnädich hee es. Weet jie, Gott es soo goot en onsen Läwen. Gott weet, waut ons fälen deit, un daut es, wuarom hee doa es. Kjoakj hia, ekj see, woo Gott Rechtunk jäwen deit, woo de Kjoakj wausen deit, waut jie daut deit, wan doa sent Mana un Frues, waut doa bäden, un doa sent Mana un Frues, waut äare Uagen no Gott jedreit haben, un dee froagen fa Rechtunk fa de Kjoakj, dee froagen fa Rechtunk fa äa Läwen. Un daut es, woo du kaust wausen en diene Famielje, daut du woascht Gott froagen: "Wies mie dän rajchten Wajch, moak miene Uagen op, daut ekj woa seenen, waut ekj saul doonen." Weet jie, wan Gott diene Uagen opmoaken deit, dan woat hee die wiesen, woo de Rechtunk es, waut du saust gonen. Un hee deit daut met sien Wuat. Wie haben sien Wuat un wie kjennen sien Wuat läsen, doabennen wiest hee ons, waut wie sellen doonen. Eene aundre Jeläajenheit, waut wie haben, wua Gott eenem de Uagen opmoaken deit, un daut es en 2. Kjennichs Kapitel 6. Doa hab wie de Jeschicht von, un ekj woa dee bloos gaunz kort vetalen, doa hab wie de Jeschicht von Elisa es met sienen Deena toop. Hee es met sienen Deena toop un see sent noch en eene Staut jewast. Zemorjes steit de Deena opp un hee jeit rut, un wan hee rutgonen deit, dan sitt hee doa, daut see sent gaunz bekjamft met de Araba. Dee sent rom an jekomen un see haben kjeen Wajch doa rut. Dis Maun, waut hee seenen deit, hee grult sikj. Un hee rant trigj nenn un hee sajcht Elisa: "Elisa, komm doch mol kjikjen, waut woa wie doonen? Wie sent faustjenomen worden, wie sent faust." Weet jie, de Araba, dee wullen disen Maun, dee wullen kjamfen jäajen dee. Un ekj docht aun, soo, wie läwen vondoag en eene Welt, waut doa onsecha es. Wie läwen en eene Welt, wua Soton ons wudd jleichen to bekjamfen. Un foaken seenen wie bloos de negative Dinja, wie seenen bloos de Dinja, waut doa jäajen ons gonen. Oba hia de Jeschicht, wan hee nenkomen deit, un hee sajcht: "Kjikj mol, de Araba, dee haben ons gaunz faust, wie sent gaunz voll." Un ekj jleich dis Kjennich, ekj jleich dis Profeet Elisa. Elisa en siene gaunz normale Stemm, nuscht oppjeräacht, hee sajcht: "Enjst die nich." Un ekj docht aun, daut es, woo goot Gott ons es. Hee kjemt am un hee sajcht: "Enjst die nich. Ekj sie fa die, ekj sie met die." Un Elisa bät, daut sien Deena woaren de Uagen opjemoakt woaren. Wan Elisa bäden deit, dan gonen dän Deena siene Uagen op. Weet jie, dan sajcht de Bibel ons doa, daut hee sitt, doa sent väl mea. De plautdietsche Bibel sajcht, Pieed met Fia, Woages, waut doa rom an sent, waut doa fa an oppaussen doonen, aus waut äare Fiend sent. Un ekj docht aun, en de Tiet, wua wie läwen doonen, wan Gott diene Uagen opmoakt, daut wie seenen kjennen, opp eemol dan seenen wie, daut Gott es dee, wäa ons beschitzen deit. Weet jie, Gott deit fa ons sorjen. Gott deit ons Rechtunk jäwen un Gott deit ons bewoaren. Ekj weet, un hiemet saj ekj nich, daut wie wellen jlikjjeltich läwen. Oba ekj well die bloos Moot moaken un sajen, doa sent väl mea rom die, waut, wan du Gott sien Kjint best, waut no die oppaussen un waut fa die doa sent. De Bibel sajcht, Pieed met Fia un Woages, waut doa kjamfen doonen. Un de Jeschicht jeit wieda, dee sajcht, un Elisa bät, daut jane woaren blint woaren, un hee fieet dee no Samarien, doa wua see wudden kjennen faustjenomen woaren un omjebrocht woaren. Un de Kjennich von Samarien fruach: "Waut saul ekj nu doonen? Saul ekj an aula doot moaken?" Nu, Elisa sajcht: "Du hast dee nich faustjenomen met dien Schwieet, met diene Macht, doo an säajnen." Weet jie, Gott es nich een Gott, waut doa onoprechtich haundlen deit. Gott es een Gott, waut doa fa ons es. Un ekj docht aun, foaken läw wie en Angst. Wie sajen, woat dit secha sennen? Woa wie secha sennen en dit Läwen, wua wie läwen doonen? Gott es fa die. De aundre Bibelvarsch sajcht, mea sent dee, ooda jrata es dee, waut en ons es, aus waut en de Welt es. Un ekj well die vondoag bloos sajen, Du brukst nich Angst han, wiels mea sent dee, waut fa die sent, aus waut jäajen die sent. Jrata es Gott, aus de Fient es. Stoakja es dee, waut en die es, aus waut jäajen die es. Gott es dee, waut fa die sorjen deit. Gott es dee, waut die de Rechtunk jäwen deit. Gott es dee, waut die beschitzen deit. Foaken seenen wie daut nich, wan Dinja rom ons omgonen. Un wie woaren je attacked von Soton, ooda Soton jript ons aun un veschiedne Dinja komen jäajen ons. Dan opp eemol, dan sent wie bloos en de Trubbel, wua wie bennen sent, un wie velieren Hopninj, wie wellen oppjäwen. Un ekj well die bloos vondoag sajen, bäd Gott, daut hee woat diene Uagen opmoaken, daut du woascht seenen, woo väl Woages un Pieed, woo väl Enjel rom die sent, om die beschitzen, om die bewoaren. Weetst du, Soton kaun bloos daut Läwen nämen, waut Gott am, waut am toojeloten woat. Hee haft nich een Rajcht, daut to doonen. Hee stält, hee moakt doot. Oba weetst du, Gott es dee, wäa ons beschitzen kaun un beschitzen deit. Un daut es, wuarom du un ekj hia sent. Soton wudd jleichen, die von dit Launt wajch to doonen. Wiels du best een Trubbel fa am. Un hee woat aules aunsaten, om die wajch to doonen. Oba Gott sajcht, ekj well miene Enjel, ekj well mienen Jeist en die jäwen, un daut es stoakja, daut es mea aus waut ekj sie. Psalm sajcht, jewaultich stoakj es ons Gott. Siene Erkjantnis, siene Weisheit haft kjeene Jrenzen. Hee weet, woo die to beschitzen. Un hee muak disen hia de Uagen op. Un ekj jleew, wan dis Deena daut seenen deed, am foll een Steen vom Hoat, un hee säd, na, woo kunn ekj daut bloos nich ea seenen? Weetst du, foaken, wan wie sent en schwoare Tieden bennen jewast, wan daut ieescht äwa es, dan kjikj wie un saj wie, na, woo kunn ekj daut bloos nich seenen? Oba weetst du, Gott muak diene Uagen op, hee sach, waut doa passieren deed. Ekj well schluten met dit. Foaken läw wie en eene Tiet, wua wie Angst haben. Un ekj wudd froagen, aus jie kunnen some background music haben. Un ekj weet, jie prädjen jeweenlich emma daut Meddach lot woat, nä? Von doa woa jie daut enne Tiet kjrieen. Lukas Kapitel 24, Varsch 13. Twee Jinja, see wieren deep em Trua bennen. See wieren trurich, wiels see hauden jeseenen, ooda see wieren met Jesus jewast. Un wan Jesus opp dise Ieed waundlen deed, dan weet wie, daut de Leidasch von daut Volkj, dee neemen am faust, see deeden am kjrieezjen. Un de Jinja sagen daut. Twee von de Jinja von, dee sagen daut, un see wieren doa met bie. Un wan daut dree Doag lota sent, un Oostren kjemt boolt, een gooda Dach jeplont fa Oostren, wua wie wellen celebraten, wua Tauffast woat sennen. See gonen, un wan see gonen dan unjawäajes un see vetalen sikj, un see sent deep bedrekjt, wiels see dochten, daut Jesus wudd komen un opprechten un wudd daut Launt, wudd groote Dinja doonen. Un wan see doa gonen doonen un vetalen doonen, waut aules passieet es, un see kjennen daut nich utfigren, woo daut saul sennen. Dan kjemt Jesus doa verbie un hee jeit met an. Wan hee an doa bejäajnen deit, dan fruacht hee: "Waut sent jie soo trurich vondoag? Waut es bloos loos met junt? Es daut nich een gooda Dach vondoag? Wuarom woa jie soo trurich sennen? Ooda von waut unjahoolt jie junt hia?" See sajen: "Best du de eensja, waut doa nich jehieet haft, waut doa jeworden es en daut Launt, waut doa passieet es? Dis Messias, dee waut Gott sien Sän wia, wie weeten, daut daut wia, daut Volkj muak am doot. Un wie luaden, daut hee wudd daut Rikj oppbuen. Wie luaden, daut hee wudd aul dise Dinja doonen. Oba dree Doag trigj, dan deeden de Leidasch von daut Volkj, see muaken am doot, see noaglen am aum Kjriez. Un nu es aul de dredde Dach, un wie weeten nich, waut jeworden es." Eenje von dee, waut am toop wieren, dee jinjen no daut Grauf un dee säden: "Hee es nich mea hia, hee es oppjestonen, oba wie weeten bloos nich." Dan sajcht Jesus to an, sajcht: "Wuarom jleew jie nich? Woo lang woat junt daut dieren, daut jie jleewen woaren?" Un hee fangt aun von Moses bat gaunz bat daut Niee Tastament un lajcht an ut un vetalt an, wäa Jesus Christus es, waut hee woat doonen, waut hee woat derchgonen, un daut hee woat oppstonen, un daut hee woat nom Himmel foaren, un daut de Jeist woat komen. Daut es, hee vetalt an aul dit. Un ekj jleew, dise kunnen daut nich bejriepen en dän Trua, wua see bennen wieren. Un ekj docht aun eenjemol en onsem Läwen, wan wie deep bedrekjt sent, dan hia wie de goode Norecht un wie weeten oba nich, daut et goode Norecht es. Wie hieren daut. Wan de Owent komen deed un see wullen nengonen fa de Nacht, dan sajcht daut, Jesus wull wieda gonen, oba see säden: "Hey, komm un bliew met ons, wäajen daut es lot. Wuarom wurscht nich met ons bliewen?" Wan see en de Stow nengonen, dan wan see sikj dolsaten to Unkas un see daut Broot opp dän Desch nämen doonen, opp dän Desch brinjen doonen, dan nemt dis framda Maun daut Broot. Un hee nemt daut Broot, krakjt soo aus wan see mol hauden daut Owentmol jehaut met Jesus. Un see, ekj jleew, see kjikjten sikj toop un soo aus wie noch mol doonen, wan wie Jast haben un dee waut Interessauntet doonen ooda sajen, dan sett wie bie onse Fru ooda soo, un dan met Ellboagen sajen see: "Hey, kjikj mol, kjikj mol. Soo, waut es dit bloos?" Oba see sajen nich. Hee dankt doafäa un hee brakjt daut, hee jeft daut, un dan sajcht de Bibel ons, un dan worden äare Uagen op un see sagen daut, daut daut Jesus wia. Weet jie, en onsem Läwen fält mol, dan saj wie: "Jesus, wua wieescht du, wan du mie fälen deetst, dan wieescht du doa nich. Wan ekj derch dise Tiet gonen deed, dan wieescht du nich. Wan ekj die säajen deed, dan wieescht du doa nich." Jesus kjemt vondoag bloos verbie un hee sajcht: "Kjikj mol, wan du doa gonen deetst, ekj jinkj bie die. Wan du derch dise Tiet gonen deetst, wia ekj doa. Wan du en dise Jefoa wieescht, dan hilt ekj die. Wan du hia wieescht, dan beschitzt ekj die. Wan du hia en Noot wieescht, dan halp ekj die rut." Välmol seenen wie daut nich, oba wan Jesus onse Uagen opmoaken deed, dan kjikj wie trigj. Dise, dee kjikjten trigj un säden sikj: "Brennt ons Hoat nich, wan wie met am toop opp dän Wajch gonen deeden, wan hee ons de Schreft utlajen deed?" Wiels äare Uagen wieren too un see kunnen nich seenen. Oba wan äare Uagen op wieren, dan sagen see daut: "Dit es Jesus." Aul äa Schwoat wia wajch. Un ekj sie bloos jekomen, die aunntoloden vondoag. Veleicht jeist en de orrajchte Rechtunk. Veleicht sajchst du, daut mie fält, daut Gott wudd fa mie sorjen. Veleicht sajchst du, daut mie fält, daut Gott mie wudd beschitzen. Ooda veleicht sajchst du, mie fält, miene Uagen optomoaken, daut Jesus, daut ekj woa Jesus seenen. Veleicht kjanst du Jesus nich aus dien perseenlicha Heilaunt. Ekj well die bloos sajen, vondoag es de Dach, daut du am woascht aunnämen, daut du am woascht kjanen lieren. Wan du best een orrajchta Wajch jegonen, wan du best wajchjekomen von eene ooda aundre Uasoak, dan well ekj die bloos sajen, Jesus kjemt vondoag un hee jeit met die un hee sajcht: "Komm, ekj well diene Seel leicht moaken." Ekj jleew, dise Junges, see vegoten von äare Unkas, wäajen äare Uagen wieren opjemoakt worden. See sagen daut, dit es Jesus. Äa Hoat, waut soo schwoa wia, daut wia leicht. Un de Bibel sajcht dan, see stunden fuaz opp un see jinjen de aundre Jinja säkjen un metdeelen, waut Jesus wia met an jegonen. Wiels see dochten, Jesus wia wajch. Jesus es nich wajch. Hee es krakjt bie die. Hee es met die. Hee es dee, wäa die beschitzen deit. Hee es dee, wäa die bewoaren deit. Miene Froag es, kaust du am seenen? Sent die de Uagen op? Hee es vondoag hia, de Jesus hia, un hee es wellich. Hee well die leiden, hee well die fieren. Un endoont aun waut fa eene Tiet em Läwen du best, Gott woat die niemols veloten. Wiels hee es tru un hee es jerajcht. Wan du sajchst, daut die fält Jebäd, wie wellen vondoag bloos bäden fa die. Un wie wellen met die toop disen Wajch gonen. Wie wellen met die toop Gott säajnen, daut hee woat onse Uagen opmoaken, daut wie am woaren seenen un daut wie am woaren foljen. Lot ons toop bäden, Kjoakj. Himmlischa Voda, wie komen ver die vondoag un wie lowen die un wie priesen die, Herr, fa soo goot aus waut du best un fa soo aulmajchtich aus du best. Wie danken die fa diene Leew un fa diene Jnod, Herr. O Herr, wan wie die nich seenen kjennen, wan wie die nich feelen kjennen, dan wieescht du krakjt doa. Herr, soo foaken feel wie daut selwje, waut de Jinja deeden, waut doa no Emmaus jinjen. Du wieescht doa, Gott. Du bejleitst an opp dän Wajch. Wan du an de Uagen opdeetst, dan sagen see daut, daut et du wieescht. Herr, ekj bäd vondoag bloos, wan hia irjentwäa es, waut de orrajchte Rechtunk jegonen es, woascht du an, äa halpen, daut see woat, daut äare Uagen woaren opgonen, daut see woaren de rajchte Rechtunk finjen. Herr, ekj bäd, wan doa wäm Protection fält, daut du am woascht beschitzen. O Oh, ekj bäd bloos, daut du onse Uagen woascht opmoaken, Herr. Gott, ekj bäd fa dee, waut online kjikjen doonen. Ekj bäd, daut jie woaren jesäajent sennen. Ekj bäd, daut jie woaren Gott säajnen, daut june Uagen woaren opjedonen woaren. Un daut jie woaren seenen kjennen, woone Rechtunk Gott well haben, daut jie sellen gonen. Herr, wie froagen bloos dien Säajen un dien Schutz äwa jieda een von dise Morjes en dienen Nomen. Amen. Que Cristo me haya salvado, tan malo como yo fui. Me deja maravilado, pues Él se entregó por mí. Que Cristo me haya salvado, tan malo como yo fui. Me deja maravilado, pues Él se entregó por mí. Cuán grande amor, oh, grande amor el de Cristo para mí. Cuán grande amor, oh, grande amor, pues por Él salvado fui. Por mí se hizo pecado, mis culpas su amor llevó. Murió en la cruz olvidado, mas mi alma Él rescató. Cuán grande amor, oh, grande amor el de Cristo para mí. Cuán grande amor, oh, grande amor, pues por Él salvado fui. Cuán grande amor, oh, grande amor el de Cristo para mí. Cuán grande amor, oh, grande amor, pues por Él salvado fui. Cuando redimido en gloria, su rostro por fin veré. Será mi alegría eterna cantar de su amor por mí. Cuán grande amor, oh, grande amor el de Cristo para mí. Cuán grande amor, oh, grande amor, pues por Él salvado fui. Cuán grande amor, oh, grande amor el de Cristo para mí. Cuán grande amor, oh, grande amor, pues por Él salvado fui. Amen. Hey, noch eemol välmol dankscheen fa Lebenswasser sennen vondoag zemorjes. Ekj wensch junt eenen gooden Dach. Ekj wensch junt eene jesäajende Wäakj, daut Gott met junt jeit un junt secha helt. Gooden Dach.